Urang ka malapeh paus. 227 mato mandang. 225. Oh, kaget. Kaget. Oke. Baguliang-guliang ni di sawah. Oke, oke, sanak ya. Deh, pantang jauah leh, guys, ah. Jauah ka bawah leh, ha. Caliak lah, ha. Onde mande, ya, den. Ha, ka tabiang ka bawah sinan lo, den, ha. Lah, alah, ya, den. Deh, mudah-mudahan ndak ado urang doh, guys. Sama lah den rancak, ya. Ka siko lah den rancak, eh, ado urang di situ, malu den. Ado urang. Eh, pantang, eh. Ka ado urang, ah. Urang bajak tu di siko, ah. Ya. Kok sadang apo jo, sadang buek video. Pantak. Ado urang. Ado urang baliak, den. Den buek konten, den cari dapek paliang langang. Mau tasuruak, tasuruak lah. Kok jan ado urang lah. Cuma urang dak ado, ya. Ado urang ko dak? Ondeh, pantang. Apo nan jatuah? Woi, patah tripod den. Patah tripod den, guys. Buek karajo, ah. Patah tripod den. Jatuah tripod den. Manyo lah patah tripod den tadi, guys. Olah, alai den. Patah tripod, guys. Alah, alai ya den. Aneh. Ni mah den ka baguliang ka. Ni mah den ka baguliang. Eh, ado urang siko ko. Kok ado den paus, den bagolek-golek dalam sawah, guliang-guliang dalam sawah. Kironyo yo. Tripod ndak lah namo tagak doh lah, samo jo nasib den nah. Alah. Tajun. Gas. Maloncek atau baguliang-guliang? Maloncek atau baguliang-guliang? Malompek lalai guliang-guliang. Bang Topik, kaki ateh kapalo ka bawah. Oh, ndak bisa. Kaki ateh kapalo ka bawah ndak bisa. Pokok tadi bateh lihia ka bawah. Kalau muko ndak bisa, kanai palanggaran. Berarti guliang, baguliang, guliang, guliang. Berarti ndak sah malompek ya, baguliang ya. Enak do lintah ko ko. Lah, panonton sadoalahnyo. Lah. Malompek lai. Capek lah, capek lah. Eh, saba lah. Lah. Tunggu teping Bang Topik lo. Yang berkuasa di siko yang Bang Topik. Gas ciek langsuang guliang. Gas. Ko 539 ko mangapo? Mangapo? mancaliak den taniayo gitu. Sanang ati. Alai. Oi, Tuhan ya. Duo-duo padok ya. Sakilo dari rumah pai ka sawah. Untuang lai siang, kok malam antahlah, antah apolah kajadian. Oi, rusak baju maha den nah. 36 juta baju ko den bali sadai ha. Alah, abih pai lai, mangayo lai. Abih pai lah lai. Den ka pulang lai. Suko nah caliak den taniayo, Pak. Abih pai lah lai, abih pulang lai. Mangango je. Abih pulang lai, abih pulang. Eh, mangecek 25 salai. 36 juta baju den ko salai mah. Ndak baju-baju sembarang ko doh ko. Tigo kali kirimnyo kok sampai ka siko mah. Ndak bi pulang-pulang urang ko doh, yeh. Manga, manga. Manga. Bahagia. Yo, bahagia. Masa yo nampak cinono den? Serius lah. Bako gata-gata kalempong den, wah. Oi, antahlah kau, Wirin. Bagalik dek muncuang buruak, untuang lai siang. Kok malam ah lah. Nak cecek yang den tangguang dah. Ado barani 40 TO. Den guliang-guliang di bani urang ko ah. Sia nan kareh di TikTok ko? Siapo nan paliang kareh di TikTok ko, ha? Den tanyo nah, salero tu sia nan kareh di TikTok ko? 40 TU den cabuik-cabuik bani urang ko, ah. Pek lah. 40 TU den cabiak-cabiak bani urang ko. Sia nan kareh di TikTok ko? Yo, kalau barani urang mah, den cabuik bani tu ah. Den cabuik bani tu ah. Lah. Pek lah, 40 TU. 40 TU. Den cabuik-cabuik bani urang, den baliak-baliak saudara, den datan jo aia. Ado barani? Ha, kok dak barani, jan sok-sok kareh lai lah. Jan sok-sok kareh lai. Eh, baa kok lah gata-gata kapalo apo den ko. Eh, entahlah. Urang pondok, numpang ni duduak urang pondok yo. Dia sudah mandi dah ko ah. Eh, remote tripod den lah ilang lo. Ndak baliak pokok ko doh. Tu surau kotok sialan tagantuang.